Jeremia bung 25. Mallam akipan a melma, Judate kumpipa Jehoiakim, Josia tapa kum lina a, Juda mite tengteng tungtang a Jeremia kianga thu hong tung. Hiai hun bel Babulon kumpipa Nebukadnezzar kum khatna ahi a. Hiai thu zawlnei Jeremia in Juda mi tengteng leh Jerusalem a om tengtengte kianga a gen ahi. Kum 13 sung Judate kumpipa Josia Amon tapa kum 13na akipan tutanin Toupa thu a hong tung zel a, phalvak a thouin na kiang uah ka gengen a, himahleh na ngaikhe kei uh. Toupan na kiang uah a na sem mi zawlneite tengteng a sawl a, phalvak a thouin a sawl a, himahleh na ngaikhe kei ua, thei dingin na bil uh na doh sam kei uh. Huai zawlneiten michih noumau lampi gilou akipan hong kik unla, Toupan na kiang ua leh na pipute uh kianga nidang lai akipan tangtawn adinga nou a hon piak gam ah teng un. Pathian dangte kiangah a na uh sem ding leh amaute be ding leh a khut nasep ua kei hon lungkim lou sak dingin hoh kei un. Huchiin ka hon hihna kei ding hi, a chi uh. Himahleh nou dinga hoihlou ding a na khut nasep ua hon hehsak dingin na hon ngaikhe kei uh, Toupan a chi. Huaiziakin sepaihte Toupan hichiin a chi: Ka thu na ngaihkhiak louh ziak un ngai dih ua, mallam nam tengteng ka thukhak dinga, Toupa thu pawtin a chi hi. Ka nasempa Babulon kumpipa Nebukadnezzar leng ka thukhak dinga, amaute hiai gam leh a sunga omte leh hiai kima nam om tengteng sual dingin ka hon pi ding. Ka hihmang sipsip dinga, lamdang sak ding leh enghou ding leh segawp nilouh dingin ka bawl ding. Huan a kiang ua kipan nopsakna husa leh kipahna husate, mouneipa aw leh mou awte, buhgawi husa ding, ging leh khawnvak vakte ka lamang ding hi. Hiai a vekin a se dinga, lamdang sak ahi dinga, hiai namten Babulon kumpipa na kum 70 a sem ding uh. Huan kum 70 a man hun chiangin Babulon kumpipa leh huai nam Kaldaite gam a gitlouhna uh ziakin ka gawt dinga, tangtawnin ka segawpsak ding, chih Toupa thu pawt ahi. Huai gam tungah ka thu a tung ua ka gen tengteng Jeremia in namte tungah a gen, hiai laibu a gelhsa tengteng ka tungsak ding hi. Nam tuamtuam leh kumpipa thupiakte amauten na a kisep uhi, a kisep un. Amau mahmah in leng amau na a hon sepsak ding uhi. Namte tunga Pathian thukhenna. Toupa Israel Pathian in ka kiangah hichiin a chi: Ka khut a hiai hehna uain nou la inla, ka hon sawlna ding nam chih a dawnsak in. A dawn ding ua, a hoi dongdong ding ua, a hai ding ua, a kiang ua ka sawl ding namsau ziakin, chiin. Huchiin Toupa khut akipan nou ka la a, Toupan hon sawlna nam chih ka dawnsak hi. Jerusalem leh Judate khopi, huai kumpipate leh heutute siatgawpnate, lamdangsakte, enghou dingte, hamsiatte tang dingin tua a omdan bang uh. Aigupta kumpipa Pharaoh leh a sikhate, a heutute leh a mi tengtengte, amau laka mi kitokpolh tengteng, Uz gam a kumpipa teng, Philistia gam a kumpipa tengteng, Askelon leh Gaza leh Ekron leh Asdod khosuak sunte, Edom leh Moab a Amon suante, Tura kumpipa tengteng leh Sidon kumpipate leh tuipi gei kumpipate, Dedan leh Tama leh Buz leh a baksam uh met a omte tengteng, Arabia kumpipa tengteng, gamdai a teng nam kihelte kumpipate, Zimri kumpipa tengteng, Elam kumpipa tengteng, Media kumpipa tengteng, mallam kumpipa tengteng, a gamla leh a nai a mi kizom zelin, leitung a kumpi om tengteng in a dawn khit chiangin, Sesak kumpipan a dawn ding hi. Huan a kiang uah, Sepaihte Toupa Israel Pathian in hichiin a chi, Dawn unla, kham un, lau unla, kipukin thoutou nawn kei un, na lak ua namsau ka sawl ding ziakin, chiin. Huan na khut a nou pen dawn ding a a lak nop kei uleh, hichiin na chi ding, Sepaihte Toupan hichiin a chi, Na dawn ngeingei ding uh ahi. Ka min tam khopi ah thil hoihlou ka hih pan a, noute gawtlouh hialin na om ding uh maw? Gawtlouhin na om kei ding ua, lei a teng tengteng tungah namsau ka sam khe ding, chih Sepaihte Toupa thu pawt ahi. Huaiziakin a tungah hiaite gen inla, a kiang uah hichiin chiin, Toupa mun sang akipanin a thum ding, a tenna siangthou akipan a aw a suah ding, a huang tungah nakpiin a thum ding, grep suk mite bangin a kikou ding, lei luahte teng tungah. Lei tawpphain husa a thang kik ding a, Toupan namte a langa sa tengteng tunga vai a hawm ding, namsau kiangah migilou a pe ding, Toupa thu pawtin a chi hi. Sepaihte Toupan hichiin a chi, Ngaiin, thil hoihlouin nam chih a hon nuai ding hi. Huihpi hat mahmah lei mun tawp akipanin a hong kuan ding a, huai ni chiangin Toupa thahten lei tawp akipanin lei tawpphain a khak ding ua, sun louh leh khop louh leh vui louhin a om ding ua, leitunga ek lei lel ding maimah, lei lel ahi maimah ding uh. Belam ching mite aw, kikou tuaituai unla, kap un, nou belam hon laka makaite aw, kitung buatbuat un, thah a na om ni uleh na dalhzak nite uh a hong tung petmah ta hi. Bel deihhuai bangin na puk ding uh. Belam ching mite taimangna lampi a nei kei ding ua, belam hon laka makaiten leng pelhna lampi a nei kei ding uh. Belam ching mite kah husa, belam hon laka makaite mau ging toh. Toupan a tatna mun uh a suksiat lel ziakin, huang muanhuaite daihsak sipsipin a om ta ding, a om ta uh. Toupa heh mahmah ziakin a bukna pawtsan ta humpinelkai bangin, nuaisiahna namsau lauhuai ziak leh a heh mahmah ziakin a gam uh a se khin ta hi.